hna hnga i tutan cu zeidang cauk si loin a tam deuh cu biaceihtu chung hi dal khat hnu dal khat in chim awk a ṭhami tete lak a fawimi tete hi lak tuah hna usih law ti ka duh i hmailei caan na ngeih tikah biaceihtu hi ṭha tein a hram thawk in run rel ve te law thazaang tampi na run lau te lai i tuzaan tutan zong ah hin tuzaan zong ah hin biaceihtu dal kua khan Pathian bia nan sinah chim ka duh ṭhan i biaceihtu dal kuanak kha kan zoh hmanh law dal kuanak kha caang khatnak in caang 50 le caang 10 tiang nih caang khatnak in 50 le caang 10 tiang kha a chim lai i a dihlak te khan tuanbia a cangmi si caah a dihlak rel le chim zong kha hau lo i a biapinak zong tete le kan cawn awk a ṭhami kha ka ṭawh lai i Pathian bia ngai ding ah sawm kan duhmi hna si. Biahma ngai ngaih khawhnak hnga ding caah zahan i ka chimmi kha tawi tein na vun peh tawn khawhnak hnga ding caah ka vun kir lai. Zan ah khan Gideon nih ralkap te khan ral vialte Midian mi hna kha a tei dih hna ti kha zahan ah kan phakmi si. Gideon nih cun nupi tampi a ngeih caah fapale hi 70 ring lo a ngei hna. 70 ring lo a ngei hna i 70 a ngei hna i pakhat cu nuchun Shekhem i an sinum nu sin zong khan fapa pakhat a ngeih chih i sinum nu sin i fapa a ngeihmi cu a min ah Abimelech ti si. Fapa 70 a ngeihmi pinah sinum nu sinah a ngeih ti ahcun 70 fai deuh an si tinak si cu. Hi hlan lio Pathian nih hman pawl hi nupi tampi an rak ngei i cu nupi tampi an ngeihnak hna hoi hna cu maw nihin ah i lak hui ding na si hui lo cu. Kha bantuk tete kha zia na thiam lo a si si ahcun na kan sual san dih ko lai. Bible ngai kai bu hin a lak zia na thiam lo si cun cia hi lo Pathian nih hman si Ziah Pathian minung si nupi tampi ngei ko ṭung tiin zaangdam tein a lak lai Mizo pa i nupi tampi a ngei i kherh pakhat a sak bantuk ah khan kan cang lai. Na min cu thang sawk lai nain nihin Khrihfabu chan i Bawipa nih a mithiang hna lam a hruai ning a si lo ti zong kha atu nai i Pathian bia cheu hmal ning kong ah khan von chim ka duhmi si. Cu a fapale pasarih 70 le a nuchun sin a ngeihmi fa pakhat cu an i eng an i ta i an pa a thih hnu ah hin cu a fapale vialte cu Hebrew Pathian Jehovah Pathian biaknak khan an kir in an len i Baal Pathian an biak lawng si loin anmah unau rawn 70 ring lo kha hodah ka pa dirhmun a co lai tiah an i do ciammam i an i that tiah an donghnak tikah Abimelech nuchun fa nih khan pa ngai a pa i a fale vial pa 70 kha lungpi cung pakhat pakhat a thah dih hna. A thah hna i Abimelech cu a pa dirhmun uktu siangpahrang tiah a min ka hun bunh lai. Siangpahrang a cang tiah ka ti lai cu. Siangpahrang uktu a hung cang i cu siangpahrang a hung can tikah a tuahmi vialte kha Bawipa nih anih kung a dawh ṭhan i teiru le cham i amah hi kum thum mi a hruai hnuah nu pakhat nih a lutkheng in lung a thlak sual i cu lung nih cun a run tlak i a lu a kuai i a thi. Cuticun Abimelech cu a unau cung vialte i thil ṭhalo tuahmi kha Bawipa nih a vun zulternak Baibal cacang a si. Cucu ka vun rel i ka vun fun tikah a tlang i tar ka duhmi cu sowing and reaping tiah ka ti. Sowing and reaping ti cu thlaici thlak le thlaici zun ti khi si hnga. Sinah a sau lai i ka leh siah cun Laiholh i biadaw i ka chim siah cun na tuh bantuk tein na zun ko lai ti hi a tlang ah tar ka duh i Mirang holh cun sowing and reaping, sowing and reaping. Na thlaici na thlak bantuk tein na thlakmi bakbak hi a zun ding lo hma le lo hluan ah kan um ti hi tuzaan ah hrawm kan duhmi hna si. Cu a tlang cu biadang in ka vun tlang lai i How do you design yourself tiah a tlang ka tang ṭhan lai. Sowing and reaping timi tlangtar kha ka vun thlen lai i pakhat ka vun tlang ṭhanmi cu How do you design yourself? How do you design yourself ti cu zeitindah nangmah le nangmah hi design nai tuah? Biadang ka chim siah cun zeitindah nangmah le nangmah hi nai ṭamh ti hi chim ka duh i nai ṭamh ning tein na si kho lai ti hi na sinah chim ka duhmi si. Nai ṭamh ning tein nai dawh ko lai. Yuyu tein nai ṭamh siah cun yuyu tein nai dawh lai. Hot tein nai ṭamh siah cun hot tein nai dawh ko lai. Meih ngai nai ṭamh siah cun meih ngai nai dawh ko lai. Cun zei kan ti lai, tattoo he nai ṭamh a si siah cun tattoo nih a ngeimi dawhnak he na kal ve ko lai. Kuak he nai ṭamh a si siah cun kuak nih a dawhnak, kuak nih a ngeimi dawhnak he ṭamh na si ve ko lai. Nam he nai ṭamh a si siah cun nam i a ngeihmi dawhnak he nai dawh ve ko lai. Zu he nai ṭamh a si siah cun zu nih a ngeihmi thil ti khawhnak kha nai dawhnak ah a cang ve ko lai. How do you design yourself? Zeitindah vawlei caan tawi te na nun chungah hin zeiti zong in dah na design hi nai ṭamh i zei he dah nai thuam? Na duh bantuk tein a zun dingmi na si hi na philh maw ti hi Pathian bia tuzaan ah chim ka duhmi si. Duh bantuk te hin zun rak si hlah selaw, kan i ṭah ning bantuk te hin i dawh si hlah selaw, a pei taktak hnga. Fungvei ka duh ahcun thla tlawmpal ka hngah lai, fungvei ka zun ko lai. Fang ka duh ahcun fang ka zun ko lai. Makphet ka tuh siah cun zeitik hmanh ah fungvei ka zun lai lo. Ka duh bakmi makphet a that bakmi kha ka zun ko lai. Cucu na duh bantukin na zun lai ti cu lothlo nih kan hngalhmi thil umtuning a si. Sihmanhsehlaw zeitindah nai ṭamh, nai ṭamh ning paoh tein nai dawh lai ti cu nihin i mino pawl nih kan hmanmi biafang a si. A sullam cu ai tong ti kha nan sinah von chim ka duhmi si. Na sam nai center siah cun sam center nak nih a ngeihmi dawhnak he khan nai dawh ko lai. Na sam na ai hretter siah cun ai hre zingzeng khan nai dawh ve ko lai. Kuak i kuak i nai ṭamh siah cun khuhei mai te khan nai dawh ve ko lai. Nam i nai ṭamh siah cun vai nam e bak khan ralkap na lo lai. Nam he nai thawk ahcun nam nih khan an ṭamh ve ko lai. Zu he nai ṭamh a si siah cun a nuam nuam te na vun din bantukin zu nih mi a ṭamh khawhnak vialte kha a donghnak ah na vun co ve ko lai. Nai ṭamh ning te hi dawh a si ti hi nan theih fiang ko lai la. Zong nih tuchan mino nih kan duh cemmi cu sam zong khen le hmaisah than hi kan duh bik. Hohmanh nih zetam hi cu kan duh lo. Kan sam zong khen kan duh. Kan sam zong kan hi na hring kan ti, ai hre kan ti, eu kan ti, ngal zong kan ti. A cheu na cu a rang ngai thu. Samrang kan hua te kan hoi lak ah cun a cheu sam sen kan huat tuk lak i ka ngakchia te hun ka sam hi rak set tuk i thirther te na sam hi ngai chim sam lo tiah rak ka ti. Ka sam hi set chia nawn te a tlong na ding phun kan ti fom cu sen te khan rak min na sam hi hoi mio lo sam na si tiah rak ka tin kan rak tuk i sam sen te rak si cu hoi tuk ka ti na. Ni na cun sam sen kha huai phaisa tampi in sam sen si nan i thuh tikah nan i dawh ve ko. Sen thirther tein nan um i nan i thuh ning bantuk te khan na si ve ko ti cu tabawa ciah mi si. Kan sam zong khen kan duh, a ker mi nih phiok kan duh, a phiok mi nih ker kan duh, a nak mi nih ran kan duh, a rang mi nih la kan duh. Kan sining phatphat hi kan i cen lo. Khen kan duh i a hnar zum mi nih bilter kan duh, mit a kau deuh mi nih biter kan duh, bi deuh mi nih kauter kan duh, a nak deuh mi nih ngo kan duh i vawlei rang vawlei pawl kha kan i thuh. Mi ngo mi nih nah he kan har tuk ve. Chiti nih thuh i ril le kam an i e bawm i chung lo. awk rilkam ah an i phomi khi kanmah bantuk taksa zong ngeih ding ah nitlang an i phomi khi si. Mi a nih eu chiti ni thu nang le kei bong cu chiti thu so eu so lo. Zeizong ah khin ti kan chuak hnga. Mirang cun ral khi an rem bil tuk i kanmah paw zong khi nan va duh ve rua pei maw zeitin bik si. Ni lila ah these-ram ah an i pho khi an zawng an i rem cio lo caah a si. Ahohmanh nih hin Pathian biatak theih hlan ahcun sining rak i cenet cio si dawh a rak si lo hi. Sining i cenetnak hi nahnak in rannak a si loin rannak in nahnak a i khen a kermi phiawh le a phiawhmi ker ah khin si loin Pathian nih a ka ser ning design bak a si ti hngalhthiamnak tu ah hin diriamnak um dawh deuh a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Nan hmur a sen komi zong kha pawl nan thu ai hlei nan thu kha fi ong nan thu a hoi nga phun khan kha kha zei da si ti cun design kan ti. How do you design yourself? Zeitindah nai ṭamh? Zeitindah design na lak ti hi na duh bantukin na zul lai timi ai khatmi biafang he nan sinah van chim ka duhmi a si. Atu nai kum lai te ah khan an rak lut i an chuak ṭhan kha. Chuak ṭhanmi nu pakhat um i ziah na tan tak ko lo ka ti. Kan inn an buai tuk i kan upa hi zu a ri i nau ai put i a innchungkhar vialte kha kan thah dih hna lai tiah ti atu hi a kan hloh cuahmah. Keimah ka kal lo ahcun a ṭhing khotu ding an um lo i ka va tlik zokzok a hau a ti. Innchungkhar khar tampi ahcun patung hna zong khan naam he an i ṭam i naam he an i ṭam lengmang a si siah cun naam dawh khan a donghnak ahcun an i dawh ve ko lai. Naam nih a tuah khawhmi thil ti khawhnak nih khan nikhat khat cu a ṭap ve te hna lai. Zei bantuk in dah kan i ṭap? Zei bantuk thlaici hi dah na tuh i cu na tuh ning bantuk te cun zun ding na si hi na hngal maw? Sowing and reaping. Kan tuhmi paohpaoh a zun dingmi kan si ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo ding ah ka duhmi si. Hmailei kong theih hi nan duh tuk in kut lam nan i zohter. Sihmanhsehlaw biatak hngalh ahcun hmailei kong theih hi a har tukmi si lo nain biatak hi hmailei kong theih nan duh hrim lo i nan zapei cu nan i bia i thingkung tang khin a ṭhumi hna sinah khan nan zapei cu nan van bia hna ram thum ta ka lan kho ding na si maw? Nungak ka ngei cang maw? Nungak na ngei na ngei lo ai hngal lo i zapei na bia ding hi kan bia awk nupi ka tong te lai maw? Fa ka ngei te lai maw tiah nan zapei cu mi nan van bia lai i zum lotu Pathian ka thli a thei lomi vialte kha thingkung tang an cu puan chia an i phah i cu puan chia ai phahmi hmai ah cun nan zapei kha nan va hmuhsak i hmailei kong theih ding an hmaisa tampi nan liam. Pathian minung hna, hmailei kong theih hi a har ko maw? Biatak thei thei law Bible ah hin a um lomi zeihmanh a um ṭung lo. Pathian nih hi a biathli chungah hin zumtu nih kan dir te hnga dingmi dirhmun ṭha tein a kan chimh. Zumlotu nih kan hnga dingmi thil a kan chimh. Bawipa nih a sining kong tampi kan herh hnga dingmi a kan chimh i kan theih lo dingmi zeihmanh a um ṭung lo. Ka cung i a cang hnga dingmi zong hi zakhat ah khat cu dan a kan chimh awk a ṭhat lo caah a tlangpi na ka chimh komi cu ka fapa ka bia ngai maw, nai ṭam ning paoh in nai dawh lai tiah ka chimhmi hi hmailei kong theihnak ah za ko lo maw? Na tuh bantuk tein na zul lai tiah hmailei kong ah ka chimhmi vialte hi a za ko lo maw? Keimah hi ka ṭih law na lam a tluang lai i keimah ṭih hi fimnak hramthawk a si, na phaw ka si, ka chung ai thup law tiah hmailei kong i teinak lam ah ka chimhmi hi a za ko lo maw tiah ka zapei hi zum lotu thingkung tangah ṭhumi hna hmai ah hin na va sak tawn i hmailei fian hi nai harh. Na zapei na piah hna nak cha cun Bawipa bia tu hi rel law hmailei kong vialte na hmu kho ko lai. Hmailei kong dahnak lam tampi lakin lam pakhat cu na duh bantukin na zul lai ti hi na hngalh a si si ahcun hmailei kong a fiang ko lo maw? Fungvei na ngeih lai le fa na ngeih lai hmanh, fungvei na ngeih lai le facang na ngeih lai hmanh maw nai hngal lo. Facang lo na thawh ahcun facang na ngei lai kan chim, keimah nih kan chim. Fungvei na tuh si ahcun fungvei fungvei na ngei lai kan chim. Ma cu hmanh na hngal lo. Hallelujah! Fungvei lo tlak i fungvei tu i fungvei le dah poi lai tiah hngal lomi hi lo kho vialte lak ah mihrut cem an si. bia si maw? Hngalh ngaingai hna nain arfi le thlapa kong si loin nifate kan tuahmi lothlomi nih kan hngalh dihmi thlaici thlak le zunnak kong hi hmailei kong kan chim ko bu i hmailei kong thian lomi hi khuaruah na duh paoh i khua na sak i ka hlawhtling lai tiah na timi hi hruh vialte lakah hruh si lo ma? Ha? Tu paoh i khua sak i Bawipa nih ka lam a ka onter te ko lai ti hi hruh vialte lakah hruh si. Fungvei tu riangmang i aw a zun caan a phak tikah cun ka fungvei hi facang ah ai cang te ko lai ti si. Hruh mei sei taktak si. Cathiang nih pei a ti hi na tuh bantukin na zun lai. Na nih nai tam siah cun nam nih Nang in tam na si ve lai. Kuak in nai tam na si siah cun kuak in tam na si ve lai. Hman ko cu dah. Pangpar nai ton ahcun pangpar in tam na si lai. Cun ah khin sin deuh mi zeidah um? Cu thei ko lo lungrawh ngaingai kan si. Pathian minung hna tuak na zuk siah cun kum 50 60 na si cun na khuh hrim lai na khuh tikah uhu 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 tiah na khuh lai na thi lai ah na rian thei taktak lai. Cucu maw na hngalh rih lo. Zu na din siah cun na thin a ro lai i na paw a phing lai i hika na tlang ti vialte kha an tolh lai i na kepha an an i hlum dih lai. Hika na kutpha le na kepha an i hlum dih lai. Ma cu maw na hngal lo? Nam in mi na tlerh lengmang hna siah cun na tlerhnak hna nam nih khan nangmah kha an siamremh te lai. Ma cu maw na hngal lo? Samsen si thu i sen sen thir ther tein kai dawhnak a si tiah thei lomi tuk bak khin a si. Hika hin Abimelech hi a ngalh lomi pakhat cu a pa dirhmun bak kha hmu i a pa cu Gideon a si i a pa nih ral vialte rak tei chuangah mipi nih maw Gideon nangmah nih kan uk law nangmah hi kan siangpahrang si law siangpahrang kan rak hmang rih lo nain uknak biafang ah nangmah hi a kan hruaitu kan siangpahrang can ah si law a kan kilvengtu si law tiah promotion an rak pek lio hmanh ah khan an pa teitu i a hmanmi Gideon hmanh nih a rak lehmi hna cu keimah nih kan uk hna lai lo ka fapa zong nih an uk hna lai lo Jehovah nih an uk hna lai tiah zan ah kan bia kan donghter kha. Cu tluk i Pathian minung pa nih fapa le sawm si ring lo a ngeih hna i fapa le sawm si ring lo a ngeihmi hna hi ei changchang kha si loin nupi tampi a ngeih tikah fapa cu za a pa rian a chawng khotu lawngte hi 70 ring lo an si tinak ka si. Nu khat fa si lo seh nu hnih thum fa ka rak si na selaw thi awk khan kawl hna nain hi an 70 ring lo te hin cu za te minung 70 fai kha cu za an hung um tikah zeidah an i cuh tiah cun a pa dirhmun kha an i cuh. Midang ka chim siah cun ro an i cuh tiah ti khawh si. Dirhmun an i cuh i cuticun Abimelech cu Gideon fapa Gideon nih a sinumnu sin i a hrinmi Abimelech cu hei va kal tiah cun a pu le khua an nuṭa le khua khan Shechem ah a va kal i Shechem hi a nu ṭa le umnak khua si. Shechem ah va kal i a unau vialte a cingla rualchan kha a nu ṭa le kha a va pumh hna i kha cu ka pa nih fapa le 70 a ngeih hna i minung 70 hna i an in uk hna maw a nuam deuh lai, keimah pakhat lawng nih kan uk hna a nuam deuh lai tiah nangan di vawlei ciammam i a pu le chungkhar vialte nih aw Abimelech cu kan thisa kan thi kan sa kan u kan nau a si caah amah hi sport kan pek awk si, amah nih kan uk seh tiah an ti. 70 vialte rawhralnak puan khang i canglinak ah a hmasa bik i a pu le pawl le a nu chapa pawl in tuahmi cu temple Baal pathian temple chung ummi sui shekel 70 kha Abimelech cu an pek i hman na herhnak paoh ah na unau hna tei na herhnak hna paoh ah temple sui le ngun hi na duh paoh ah na hman lai tiah an ti i a pu pu le pawl nih an nu ta le pawl nih hin temple sui shekel 70 kha an lak i Abimelech kha na rianṭuannak le na unau 70 na tei khawh hna nak hnga ding caah na duhnak paoh ah hmang an ti. Temple i sui vialte kha an lak i an tupa an pek. A pakhatnak hi Abimelech nih a tuhmi, a tuahmi ai ṭamhnak cu zeidah si tiah cun a tuhmi ka ti lai maw, ai ṭamhnak ka ti lai dik, ka duhmi ka fang paoh ka hman lai. A tuhmi a si zo si le ai ṭamhnak cu temple sui in ai ṭam ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Temple sui kha pu le an lak piak i shekel 70 pai zet an lak i Abimelech kha i lak law na herhnak bu ah hmang an ti. Temple sui an lakmi khan Abimelech hi ai ṭam. Asilo sile temple sui le mun chaw kha a luai tung sa a hmannak kha Abimelech nih a tuhmi thlaici pakhatnak a si. An sinah chen duhmi si. Pathian minung hna, hi temple hi Pathian temple a si ka ti lo. Baal temple a si. Baal temple chung i sui man chawva hi anmah Baal a biami hna zong nih Baal pathian biaknak ca lawnglawng nih an pek an hlutmi sui ngun chawva a si. Cu Baal an pekmi Baal pathian rianṭuannak ca an hmanmi sui ngun chawva kha a pu le rual nih an lak i an tupa te kha cu temple sui cun an ṭamh. Biadang in ka chim si ahcun cu temple sui cu an fir i na duhnak paoh ah va hmang tiah an ti. Hi an tupa te an pek hi temple i an rak hlutnak i an i tinhmi zeitik hmanh ah a si bal lo. Baal temple sui kong ka chim nain nihin i Israel mi hna temple i an hlutmi thil a luai tung sa tuahmi hna le Khrihfabu chung i chawdam ah a luai tung sa tuah le nihin thlarau temple a luai tung sa tuah hi a principle a muru cu ai khat dihmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Pathian minung hna, Israel chan lio zongah hin temple thil hin a luitung sa a rak tuahmi tampi an rak um. A hmasa bik i a luitung sa an rak tuahmi cu Eli tlangbawipa nih hin fapa ṭhalo a rak ngeih hna i Eli nih tlangbawi rian a ṭuan lio ah temple an rak hlutmi sa an chumhmi pawl kha a fapa le pahnih mi or phu taktak a ngei hna i keuta an i sawh i sa kha an hmin hna an sawh he ai in tu um riu law kan sia le hna aw kan vun chumh ta rih lai hmin kan in pek ko hna lai ti zong an duh lo i keuta i sawh an i lak i tlangbawi le hnga dingmi sa kha kan pa tlangbawi si tiang ti sa kha duh paoh in an sawh i an ei i temple thil kha duh tawk tuk in an hman, a luing tung san hman. Cu lawng si loin temple i rian a ṭuanmi nu pawl kha nupi ah an duh tuk in an rak i sam hna. Temple thil kha an duh paoh i an ei an din pinah temple i rian a ṭuanmi mithiang pawl nu pawl kha tlangbawi fa Eli fapa le pawl nih cun an duh duh khan nupi ah an i sak hna i Pathian a thin a hung tuk i a fapa le pahnih hi lo tiang an nunnak a lak hna. Pathian minung hna, Baal pathian chung, Baal temple chung i sui kha pu le nih an lak i an tupa ngainganji leihnak ah le a tupa nih a herhnak paoh hmang dingah sui an va lak i an va fir i an pek hi nihin Khrihfami zong nih cawn awk a tlakmi biapi a si. Khrihfabu chung i chaw le va, Khrihfabu chung i a khua hi chilo chile nihin kan pum hi thlarau temple a si caah hi thlarau pum na temple hi a luai tung san na hmang ve maw, na duh paoh in na hmang maw ti vialte hi lak awk a ṭhami a si. Abimelech nih a hmasa bik hi a tuhmi le ai kamhnak thil cu zeidah a si ti cu temple sui in ai thuam, temple thil in ai sak. Nihin i A caan i ka lung a ṭhat pah lomi cu zei a si tiah cun Laimi hi Laitlang ah Pathian rian kan ṭuan hna i cu Laitlang i Pathian rian a ṭuanmi hna hi ramdang i mi bawmchantu nakin a ngei deuhmi tampi kan um. Kannih Laitlang Laimi cu ramdang nih sponsor tuahmi bawmh le chanh i karhlang deuhmi maw theih si hna i a bawmtu hna nakkhin bawmhmi pawl hi a rum deuhmi a hrusin pawl nih hin zeitik hmanh ah nan innchungkhar khar cah timi hi a caan ah cun a um ve nain a tlangpi thu zeitik hmanh ah um lo. Laitlang Pathian rianṭuanmi Laimi Pathian rianṭuanmi hi Laimi Pathian rianṭuanmi hi vawlei cung Pathian rianṭuanmi lakah hin a ngei pawl hna maw an si sual maw ti hi a caan ah cun ruah awk um hnga. Mah cu tiang lawng cu ka chim lai i khat in ka pe ah khan cun nan ngeih kawi zong a si ko men i a tlangpi na principle lam ka duhmi cu Pathian nih a rianṭuannak caah a khun i an pekmi le thluachuah an hmantermi hi amah duh ning tein na hmang ve maw ti kha an ru nih he i cawn a hrawm kan duhmi hna si. Cucaah Abimelech nih a hmasa bik i ai ṭamhnak thil a hmanmi cu temple sui bak khan ai ṭamh. Temple sui in ai ṭamh caah a donghnak ah a cungah zeidah cang te ti hi kan vun zoh te lai i a hmasa bik i ai ṭamhnak cu temple sui in ai ṭamh. Temple sui kha a pu le nih an fir i temple sui kha eh tiah a duh tawk khan a hman. Jesuh zong nih amah chan lio ah temple a va kal i ziah ka pa inn hi thlacamnak inn a si lo maw? Ziah sipuai tuahnak ah nan hman e, mifir kua nan hman e tiah ti hri ai hrual ah dawi dih hna kha zeidah a si tiah cun temple thil le temple a phun hi pawl kha a luai sa an hman i Abimelech i a rak tuahmi he ai khat bak te a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Nihin ah cun temple kan ngei ti lo nain Khrihfabu kan ngei ṭhiamṭhiam. Temple ah chawlama tampi an rak hlut bantukin Khrihfabu ah chawlama tampi rak hlut a si. Cu lawng cu si loin kan pumpak kan pum hrimhrim hi thlarau temple a si. Pathian nih thluachuah kan pekmi hrimhrim hi a rianṭuannak temple dangdernak caah a kan pekmi thluachuah an si. Hi cu thluachuah hna cu Bawipa duh ning in na hmang hna maw ti tiang hi lak awk a ṭhami biatak a si ti hi a pakhatnak ah Abimelech nih a tuhmi thlaici van chim ka duh mi si. Rianram na hong tol lai i cu shekel sui shekel 70 an pekmi cu a lak i cang linak na zoh seh cun Shekem chung i Shechem i ummi hna mi bon lo, worthless and reckless a ti, mi bon lo, mi vaivuan, gangster pawl kha macucu sui shekel 70 cun lumei pawl kha khom a khom hna, makha sui kha a phawt hna. Makha sui temple thil khan zeidah a hlan te cun an kut chung i lumei mithat pawl, mi vaivuan, mi ṭhalo kha a hlan hna, sui a phal hna i a pahnihnak hi Abimelech ai ṭamhnak cu mi vaivuan, mi hrokhrol, santlai lo le mi hrokhrol, mithat minawng pawl hi a hawikom ai sak hna i ai ṭamhnak a si ti hi a pahnihnak ah nan sinah chim ka duhmi a si. Zeiruangah cu an khuachung i miṭhalo pawl cu ai bawmh hna, si cun a va lem hna, a hlan hna tiah cun siangpahrang pa fapa le vialte thattu dingah khan temple sui cun an khuachung i lumei pawl vialte kha a khawmh hna, laksawng a pek hna i thahter a duhmi minung vialte kha a thahter hna. Abimelech nih ai ṭamhnak a pahnihnak cu lumei in ai ṭamh i lumei dawh in a donghnak ah a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Vawleicung le tama si hna seh, sipuai tama si hna seh, Abimelech nih a tuah bantuk hin a tuahtu tampi an um. Nanghi tampi cu anmah nih mi va thah kha cu an duh lo caah an ram chung i gangster pawl, lumei pawl kha phaisa tampi an hlan hna i mifim an keng khawh lomi hna kha an thahter hna. Kha bantuk kha Abimelech nih a tuahnak a si. A sining ah cun Bawipa hmaiah khan Jehovah hmaiah ku nih Bawipa na rianṭuantu si ka duh ve i na miphun ṭhithruaitu ding ah hin tiah Bawipa hmaiah hin ku nih Jehovah tu he kan i komh i hruaitu si i zuam ding a simi ai ah khan Pathian he i kom loin lumei pawl he ai kom i lumei in ai ṭamh caah lumei in kawltung ai tinhmi kha phak ai timh caah lumei nih a donghnak amah kha an ṭamh ve te ti hi nan sinah chim ka duhmi si. David siangpahrang pa nih mi nupi a chuh i mi nupi a chuhnak kha fa a poihmi a vun than hnik tikah zeidah tuah ve tiah cun a chuhmi nu a chuhmi a pasal kha va thi seh a ti. Amon mi hna vainam hmangin David zong nih hin mi a rak thah bal ve. Mi a rak thah bal ve caah na duhmi vialte hi na innchungkhar khal ah a tlung dih lai tiah ti. Vainam a lakmi vialte kha David innchungkhar khal ah a tak in a hung tlung ve. David nih vainam in ai tamh caah a nun hi vainam nih a tamh ṭhan ve. An family hi vainam he ai ṭhen lo. Jesuh cu Gethsemane dum ah thla cam i tlangbawi pawl le Judah Iscariot nih khan an vun fuh i an tlaih hnik tikah Peter nih nam kha vuk ai van lak i tlangbawi pa sinum pa kha a hngawng pheh a timh i a hngawng a vun pheh lai zet te vik a vun pheh cu thlarau nih khan a ṭhing lai si lai cu a hngawng si loin a hna te tu a cat. Mah kha a tukmi kha a hna si loin a hngawng ai tinhmi si. A hngawng ai tinh nain a hna khan a tla i Jesuh nih a hna cu vun vun piak ṭhan i Jesuh nih warning a pekmi cu vainam i ai damhmi cu vainam in tam an si ve lai. Tam kha thlen diam u. Vainam na hler a si siah cun na cungah mi nih vainam an hler ve lai caah na vainam kha a hngawng ah set law dai tein um ko. Hi vawlei ah hin ka pennak rak deuh duh ning law rel cawk lo vanmi ka um hna hnga i ka pennak hi ka derh ko hnga. Na vainam kha a pawng ah rak vainam hler lai ci. Vainam na hler ahcun vainam in tah na si ve lai tiah Peter nih warning a pek. Abimelech zong nih hin zeidah ai timhmi kawltung kha sut ai timh te cun lumei pawl kha sui a phawt hna i sui cun a hlan hna i siangpahrang pa fale vialte kha a that bak hna. Nai ah Rangoon ah thil a cangmi thil san pakhat cu Rangoon airport ah Kawlram i mifim bak nih nihin ni kan i ṭhithuainak hnu lam ah vialte suaitu hi mifim bak i an i chiahmi pa cu pakhat pa nih vanlawng kawl tlawng i airport a phak sen bak ah tho kah thi ko. A vung thi ve tikah taxi driver pawl nih kan tlak maw nan te nan run tlaih i atu hi khoika nih an nunnak a phang cu an lo. Kha mifim lo pa nih khan mifim pa airport ah va kal i meithal va kah kha thil har taktak si. Zeidah a ngei tiah cun khapa hnulei ah khan amah tuk i a fim vemi an rak um i cu a fim vemi nih cun phaisa tampi an phalh i airport ah kha thil a tuah kha si. Nihin vawleipi nih a kalpimi hi Abimelech nih a kalpi thil hlun kha nihin tiang kai kho. Mai sipuai an pian men si zong sile khi pa khi thah hau cun an thah bak ko hna. Anmah nan that hna lo nain mi tha a huam tukmi pawl kha phaisa an pek na tha an fial nain ui tha la tha an thah si ko. Abimelech nih hin an nun i zeidah an ṭamh tiah cun misual he ai ṭamh. An nun i zeidah a tuh tiah cun misual he i hawikomhnak in a nun thlaici a tuh i a a donghnak hi zeitindah a zul ve ning a si ti hi zoh a phu taktakmi thlaici tuk a si. Pathian nih lung hna hawikom ṭha na ngeih ṭung lo a si siah cun hawikom ṭhalo he kawmhnak cha cun hawikom lo te um hi a ṭha deuh ti hi na fiang ve cang maw? Zudama he umpi pengnak cha cun Zudama tu kha thlacam ah va sawm law biakinn ah kom law biakinn in a kom ti dah lo ahcun Zudama hi va kom hrim a hau. Zudama le Zudama tu kha i kom ko hna seh. Anmah le anmah kha i dang luaimai ko hna seh. I dang i dang hna selaw zu nih khan a donghnak a va ṭap ve te hna selaw zuding pawl vialte kha mah le tawk te khan warning na pe te ko hna seh. Zuding mi kha na komh lengmang hna, nan rian nan i ṭi lengmang ahcun zarh thumnak ah kaa khat si lai, zarh linak ah thlai khat, zarh nganak ah nangmah tu kha pu sue na si lai. Cucaah zuding mi miṭhalo mi hi hawikom ah i ser hrim hna. Amah belte thlarau tlau tlaihnak a nei cun Pathian bia va chim hna, ka hawikom hna na komh hna lai nak a ruang kha Pathian bia va chim awk lawng ah na komh hna lai. Ihpi tu rianṭuanpi awk a chimpi i kalpi peng awk hi na komh hna si siah cun ṭhekhat hna nan si, rualkhat hna nan si siah cun nangmah tu nih na khen hna hlan ah anmah tu nih nangmah hi na nan hlun ah kirpi a fawi te. Kuak le bang cu a haw le vun theih cun kum hnih nai phiat hnu zongah na na pau lai i na haw ṭhan in na zuk ko le kuak dul na kawl ko lai. Kuak hawt kuak i phiat hnu ah hin kuak haw vun theih ṭhan tikah kir hnawh ṭhan a fawi i thil sual dangdang zong hi an si dih. Abimelech nih a tuahmi cu misual pawl kha sui in a hlan hna i cuticun a sui hin misual pawl a hlan hna nakin a nun hi ai ṭamh. A nun hi misual he ai ṭamh. Misual he i hawikomhnak thlaici a tu ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak i thlaici a duhmi cu cang anak na zoh siah cun cu misual pawl Shekhem i misual numei pawl vialte cu temple sui no cun a hlan hna i zeidah tuah tam hna ti cun a pa fale minung 70 kha chikkhat te ah lungtlap lungpher pakhat cungah a thah dih hna. 70 hi ar a si lo, ui a si lo, minung a chuahpi a unau minung 70 bak kha lungpher pi cung bak ah pakhat hnu pakhat bak khan an sang hna i misual pawl he cun a pa fale hruaitu a ṭuan kho dingmi a ṭihmi hna, amah nakin a fim deuhmi hna nu tak fale vialte kha lungpher cungah a thah. Zeidah ai ṭam tiah cun vainam in ai ṭam i mithahnak in a pa ro hi co ai ti ti hi na sinah tuhmi thlaici pathumnak chim ka duh a si. Vainam in mi tak cungah duh paoh i hmual na hman hin vainam nih a ka hlah tuah lai tiah na ruah. Ha? Sama? Nangmah vial nih mi kha vainam in tung tawk in sam i vainam nih ka taksa hi ai hla lai tiah na ruah. Vainam na lel bak ve siah cun na techin na fapa nangmah nun na nei chungkhar kha nun ah vainam he nai ṭhen lai lo ti hi Pathian biathli a si na hngal maw ti hi thazaang fak pin pek kan duh hna. Atu i biatak te i khua ka ruahmi cu ka nu nih hin ka fapa le le ka fanu le hi an nun hang ka run khatpi sual hna lai ti hi ka phan cem bak mi si. Keimah nun kai palh ruangah hin maw ka fale hi nun hang khatnak lam thluan ah kar hlanpi tu hna pathalo hang khatnak a chuahtertu pathalo ka si lai ti hi ka phan cemmi si. Keimah chan ahcun zeiti ka sifah zongah ka fale an sifah te an retheihnak cha cun keimah sifah hi a lan tam tuk hi ka thim deuh. Keimah nih ka palhmi rianṭuannak maw zei maw ka palhmi cu keimah cung te. selaw ka fale nih zun hrimhrim hna hlah seh ti hi ka duh piak taktak hna. A tak bak ka duh mi si. Pa le hi si zeidang kan va dawt khawh hna lo i kan thih hnu tiang zong hi hangthaknak ro a run chiahtaktu pa sining le nu sining hi ka duh lo. Hmailei te ka ton lai cu ka hngal lo ve. Ka ṭihmi kong ka chimmi a si. Ka duh lo bu zong in thil hangkhatnak zong ka va tong kho te ve ko eh. Pathian nih a ka kilven lo ahcun zei bantuk lancawng paoh ah khan ka va kal kho te ko nain nihin i ka ṭih cemmi cu fanu le fapa caah hangkhatnak nun duhdim lonak a tantaktu hringtu pa si lo ding ka duh deuh. Cucaah cun nangmah kan neknak nakin nangmah tu nih ka nek deuh law na ka neknak hi ka fale caah thluachuah siseh ti hi keimah nih kan neknak nakin nangmah nih na ka nek kha a let seh in kai thim taktak mi si. Ka lung a sau tuk caah si lo, mi phun ka si caah si lo, ka fale ka dawt bak hna hi nu le pa sin dal hin Pathian ṭihzahnak hang thum nih hin ka fale hi hei nget deuh ve hna seh ti hi ka duh ngai. Lai ah phungthluk kan ngeih hna nan thei ko lo ei. Kei nih kei hring, bom nih zei zei ti kha kei nih kan hnu mi zul tau kei nih kei hring, vom nih vom hring. A sullam cu cakei nih zei lawng na hrin lai? Cakei lawng hrin. Vom nih zei lawng na hrin lai? Vom lawng hrin. Sullam cu miṭhalo chungin miṭhalo an chuak i miṭha chungin miṭha an chuak ti phungthluknak ca hlan lio Pathian an rak theih hlan ah phungthluk a ummi cu kei nih kei hring, vom nih vom hring. Ka vun pe lai. Mifir nih zeidah an hrin? Mifir nu le pa nih zeidah an hrin? Mifir fanu le fapa an hrin. Milihchim nu le pa nih zei fa dah an hrin? Milihchim fanu le fapa an hrin ti hi hlan lio ah phungthluk. Cutluk in nu le pa kan biapit hi kan rak hngalh lo caah si ti rak hngal u selaw mi ha zong kan rak khiak len hna lo nan ti kan rak philh cang. Mi ha kan rak khiak lila hrok hrok in chak tiah phunphun kan rak tuahmi hi rak poi tuk ti kan rak lo caah si. Nu le pa Pathian nih thiang hna fanu le fapa caah hang a hlummi nun ngeih hi a biapi taktak. Fale ca i rosung bik cu Pathian ṭihzahnak nun ngeih hi ro vialte lakah rosung ro cem a si. Hallelujah! Hallelujah! Van ah phaisa tampi na khon piak khawh hna lo hmanh ah na ngaihchia hlah. Thla tu kha cam ko. Na mitthli te tu kan thla peng law cu na mitthli cu fanu le fapa ca sui hang le ngun hang ah a cang. Hmailei kong theih hi a fawite. Hmailei kong kan theih khawhnak hnga ding Pathian nih lam tam tuk na kan cawnpiak i cu a kan cawnpiakmi cu na duh bantukin na zul lai ti hi hmailei kong vialte hngalhnak i hngalhnak ṭha lam a si hi nan philh lo dingah thazaang pek hna si. Cuti Shekhem ah Abimelech nih cun a chuahpi unau minung sawm si kha lung pakhat chungah a thah dih hna tikah holawng dah luat tiah cun pakhat te a luat i Jotham timi a luat. Jotham timi pa luat i anih cu a zam i a zamnak khan Gerizim tlang ah va kai i Gerizim tlang kan eh tiah Abimelech nih a tuahmi vialte a hmaan lonak kong kha tahchunhnak he a chim i hawi tein ka vun ṭawm hna lai i hi Shekhem mi vialte hna Bawipa bia hi ngai tuah u. Nan tuahmi thil a dik le dik lo hi tahchunhnak in ka chim lai i nihin ah hruaitu ah nan i sermi Abimelech mithatpa lainawngpa nih a tuahmi lainawngpa hruaitu ah nan i sakmi hi a dik le dik lo ka bia ngai hmanh u tiah a ti. A timi cu cang ritnak ah thingkung pawl hi an lak i siangpahrang kawl ding an kal i thingkung. Thingkung pawl cu runrun khan an i thawh i olive kung kha an va hmuh i olive kung kha an va thawh i, "Maw olive kung, thingkung vialte uktu dingah siangpahrang ah chiti in thu ko u sih," tiah thingkung dang vialte nih khan olive kung kha siangpahrang si dingah chiti thu an va timh he. Olive thingkung nih rak lehmi hna cu zeitindah Pathian nih olive chiti Pathian upatnak le minung upatnak ca hmang an hman dingmi olive chiti chuahtertu dingah rian a ka khinhmi rian hi kaltak riangmang in thingkung vialte cung i siangpahrang cu ka va ṭuan hnga, ka kaltak kho lo. Pathian nih a ka khinhmi rian te tu hi hngak ko la, nanmah nih rian an ka pekmi thingkung vialte cung i siangpahrang si hi cu Bawipa khinhmi si lo ca um ko seh, tiah olive thingkung nih a ti hna ee. A pahnihnak thingkung pawl an va kal ṭhan i theipi an va hmuh i, "Theipi, nangmah hi thingkung vialte uktu siangpahrang ah chiti kan in phu ko lai," tiah an va ti tikah theipi kung nih cun rak thawh hna i, "Pathian nih mi vialte ca i thei thlum tlaitu dingah theikung ah ka sermi cu maw Pathian khinhmi rian cu maw ka hei kal tak hnga i nanmah nih siangpahrang ah nan hei ka sermi rian cu ka hei thim hnga? Bawipa rian thei thlum tlai i thingkung vialte cung i vai i thui ding hi cu Bawipa khinhmi si lo caah ka duh lo," tiah a ti hna ee ti. Pathian bia ngai nih hmanh u, thingkung pawl cu an va kal ṭhan i mitsur ruang kha an va thawh i, "Nangmah nih kan uk ko," tiah an ti tikah mitsur ruang nih rak thawhmi hna cu Pathian le minung lawmhternak ca i mitsur zu a chuahter lengmangtu dingah Bawipa nih rian a ka khinhmi cu maw mitsur zu chuahter ti loin thingkung vialte chung i siangpahrang cu nanmah rian khinhnak cun ka va ṭuan hnga, tiah mitsur ruang nih a rak leh hna. A donghnak bik an va kal ṭhan i burbuk, hling burbuk kha an va thawh i, "Maw hlingbur, nangmah nih kan uk ko, nangmah hi kan siangpahrang ah kan in ser lai," tiah an va ti. Hling cu zeihmanh chuahpitu a ngeih lo caah a thlum zong chuahpi lo, chiti zong chuahpi lo, a thlum zong a chuahpi lomi mikheu le mihria lawng ah vawlei a hung kheu vemi hlingbur kha siangpahrang kan ṭuan piak tiah an ti tikah, aw si ee, nan lungtak in nan ka fial ahcun ka tang bak ah nan i dor ve hau, ka tang in nan i dor lai, kan na tang ah kan i dor lai nan ti i nan i dor lo ni cu ka tang in mei a alh lai i sidar kung vialte a kang dih lai, chiatserhnak nan cungah tlung lai, nan duh maw tiah an ti. Kan duh ko, maw hling, chun rua a khomi hling, thil ṭha pakhat hmanh a chuahpi lomi hling, nangmah tu i kan siangpahrang kan uktu si ko tiah thingkung nih cun chiti an thuh ee. Maw Shechem mi hna, nihin i Abimelech hi siangpahrang ah nan i sermi hi thingkung pawl nih thlumnak zong a chuahpi lomi, thawtnak zong a chuahpi lomi, zei chiti hmanh a chuahter lomi hlingbur uktu i an i ser bantuk a si i lungtak tein Abimelech nan i thim a si ahcun a nawl nan ngeih lomi cu nan cungah chiat a tlunmi le mei a karhmi a si lai tiah Jotham nih khan an tuahmi a hmaan lonak kong kha a chim i Jotham nih a thawhmi cu ka pa Gideon hi zalonnak an petu hna, luatnak an petu hna si. Ka pa innchungkhar kha nan tuahmi thil hi a dik maw? Ka pa fale minung sawm si a thattu Abimelech cu maw siangpahrang ahcun nan vei ser, thingkung pawl nih hling siangpahrang i an in ser he pei nan i lawh ko hi tiah warning a pek hna nain an duh lo i Abimelech cu siangpahrang ah an i ser. Abimelech nih cun siangpahrang le hruaitu cu kum thum chung a ṭuan piak hna. Cang 20 le cang hnihnak na zoh si ahcun Abimelech nih cun kum thum chung a vun uk bak ah hin Pathian nih zeidah run thlak ti cun cang 20 le cang thumnak ah pakhat le pakhat i huatnak, damlo. thlarau kha Jehovah Pathian nih Shekhem mi pawl nunnak ah a vun thlah ee. A hmasa bik kha Abimelech nih khan temple thil in ai ṭap bantukin thlarau a simi thlarau Pathian nih mah le mah i rem lonak thlarau kha a run thlah ciammam i anmah le anmah kha an i sap an i that ciammam i anmah le anmah lakar ah hin ral a tlung ti hi atu ning bantuk tein a zunnak kong a pakhatnak ah van cawk ka duh. Rianrang in ka vung tolh lai i rianrang ka vung tolh lai i cang 20 le cang nganak na rel a si siah cun Shekhem mi lakah khan i ralnak a chuah tikah Shekhem mi hna lak chung khan mi zeimaw kha an phoih an i ṭhen i Abimelech nih misual pawl a rak phan hna bantuk khan Shekhem mi hna nih khan mi zeimaw pawl kha an sawm ve hna i lo kalmi le khualtlawngmi vialte kha lam in an rak bawm hna i an fir hna, an thah hna i Abimelech nih misual pawl ai thim hna i Gideon fapa le sawmsui rak thah hna bantuk khan Shekhem chung i dohnak a um tikah khatalei phoih nih khan lumei pawl kha khual an tlawnnak lamkam kip khan an chiah hna. Khualtlawngmi le lo kalmi vialte kha an fir hna i a tuah ning bantuk tein Abimelech hruaitu a si lio caan ah a tuh ning bantuk tein a vun zul colh. Cu tikah a pathumnak a zunmi cu duhsah tein an run i do i dotu an hung ṭhawn tikah Shekhem chungah hin phuai hnih an hung cang i Abimelech nih cun a dawi lengmang hna i voikhat hnu voikhat khan a dawi hna, a tei hna, pakhat a va kal a tei hna, pakhat a va kal a tei hna i Abimelech nih ka tei dih cang hna tiah ruah i a donghnak bik khua va phak ah hin a tei dih cang hna nain nu le ngakchia pawl kha an zaam ciammam i an khuachung i innsang bia khan an tei thup. Innsang bia khuami nih thup i ti kha Abimelech nih a theih i ka va dawi hna lai, an inn vialte ka khangh dih lai tiah a va kal i hau hram ah khan mei ka tuah lai tiah khan inncung sang khin pakhat nu nih lung a run khah sual i cu lung kherkher cu Abimelech lu ah khan a rung tla ciammam i vawlei ah teng ko rih. Thi cu thi lio lo i Israel mi nih an fahsak tuk mi cu nu kut in ka thi ti hi an celh bak lo mi si. Nu nih a ka thah ti cu thi vialte lakah hin a fak hei ce tuk in an ruahmi si cah eh nu nih nu na run ka thlakmi si ka nung ti lai lo tiah ti a thi lai te ah khan a lung a fim i ka thi hnuah Abimelech cu nu nih nu nan khak he thi ti lai ti kha a tuanbia nu kut i thi hrimhrim kha ai nau tak caah a pawng i ummi a ralkap pa kha rianrang tein na vainam khan ka that zawkzawk tiah ti. Nu nih ceiko lung a run thlak hnu ah khan amah a ralkap lila nih khan nam in a chunh i a donghnak ah Abimelech cu a thi. Kan ka zul ta hmanh u, caang 50 le caang ruknak ah Pathian nih Abimelech ṭhatlonak vialte kha a pa fapa le a unau hna sorry a unau hna a thah hna nakin a ṭhatlonak vialte kha Pathian nih teirul a cham dih. Hallelujah. Hallelujah. Ṭhatlonak a tuahmi vialte kha Jehovah Pathian nih tling khitkhet tein a cungah teirul a cham dih. Fungvei na tu ahcun fungvei a voi lai hi na thiang hrimhrim lo. Facang na tu ahcun facang na tu lai hi ziah atu tiang na thiang lo. Thil ṭha, ci ṭha kan tuh si ahcun zeidah kheuh lai? Ci ṭha kan zul ko lai, kheuh ṭha kan zul ko lai. Ci vialte lak i a ṭha cemmi ci cu Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih. hi na ngeih a si, na duh na thinlung chung i Jesuh Khrih thinlung na tuh a si seh cun na zun hnga dingmi cu thlarau nunnak na zun ko lai. Kan tuh bantuk tein kan zun laimi loram ah ka mi kan si. Hmailei kong theih hi na caah har tuk rih ko maw? Zolo kan tla i alu kan tu siah cun khumvei cu alu kan voi lai ti a fiang ko lo maw? Zei lo dah na thawh? Paul nih tete khanmi cu thlarau ram i thlarau thil tu a si siah cun nunnak kan zum ko lai an ti. Hallelujah! Tisa lo hi tisa thil kan tu a si siah cun thihnak na zun lai cu a fiang ko han cu. Siang atu tiang hmailei kong thei, hmailei thil a cang hnga ding kong thei hi nai rak tuk. Pathian tihzahnak nun na ngeih ahcun na fale caah hangkhum nun na ngeih cun na fale cu chuan ko lai tu ziang atu tiang na fian lo. Ba nih phaisa tampi khon piaknak nakin Pathian tihzahnak nun le nun thianhlimnak hi khon piak deuh hna usalaw kan fale caah thluachuah man deuh a si lai ti hi a donghnak ah chim ka duhmi a si. Nihin hi Laimi nih kan i bochanmi hna Pathian minung kan timi hna hi tuanbia chim awk an ngei dih ko law an tuanbia zong hna law an pa le tete hi hawi bang lo hawi nih rak nekmi Pathian a rak theimi tu le fa tete nih law Laimi an kan tlangtlak hi sia atu tiang na hmu kho lo Bible na rel kho lo tal ah Laimi tuanbia hi hei kir hnawh pah ve hen. Saupi na kir hnawh kho lo hmanh ah nanmah le nan khua cio tal boruak kha tawi le zulh awk na thiam lo maw? Nihin ah hlan lio nu le pa a rak maih tukmi, a sual tukmi fa hotal kan bochanmi hna an um maw? Nihin i annih annih kan ti nu le pa hi tia lo santlai lo tete mi nih rak hlawtmi cubul Pathian ai rak tlaihchanmi fale tete hi pei thingkua le lungkua bantuk cun hung chuah i milian ngan ah sertu hna hi Pathian an si na hngal maw? Hallelujah! Hallelujah! Na tuh bantukin na zun lai he maw? Nangmah le nangmah ai hleng lai chih. Pathian zong maw tek cok lai chih. Pathian na hleng kho lai lo. Fungvei na duh lio caan ah khai na zun tikah Bawipa ziah facang na ka zun dah lo te na ti kho lai lo. Na tuh ning te na zun awk si timi biatak hi nifa te kan nun ah thil hna hna usih ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Kan tuh bantukin kan zun lai. Nai ṭamh bantuk tein nai ṭamh bantuk tein nai dawh ve ko lai. Nam in nai ṭamh si ahcun nam in ṭamh na si ve te lai. Kuak in nai ṭamh a si si ahcun kuak in ṭamh na si ve te lai. Phaisa nai ṭamh a si si ahcun phaisa hang khaknak nih an ṭamh ve te lai. Temple thil in nai ṭamh a si si ahcun an lak te lai i Pathian bia tu hin i ṭamh selaw kan nan lam tluang ko lai ti hi Pathian bia nan sinah hrawm kan duhmi a si. A bia thluachuah petu kan Pathian in thangṭhat ko seh. Hallelujah.